Riperile vamakwerhu laha namuntlha hi kuma na timhaka ta ku nandzika swinene loko hi ku ta kuma timhaka ta ku nandzika swinene hileswaku ku na swilo swa ku tala leswi hi swi endlaka hina hi nga swi tivi ku na swilo swi humelelaka hi nga koti ku twisisa vanhu va ku tala futhi va duka tikerekeni hikwalaho ka ku va hi nga kumi ntiyiso ya kona leswaku hi fanele hi endla yini swi leswi hi faneleke ku va hi swi endla leswaku va tikereke ta hina ti ta kumeka ti famba ti ya mahlweni tikereke ta hina ti kumeka ti vangama tikereke ta hina ti kumbeka leti ti vonakalaku vona vakulukumba va hina lava hi hloniphaka hi ta va hlonipha hi ndlela yihi ku na tindlela ta ku tala swinene swi fanelaka ku va hi va hlonipha hi swona hikuva va hi chivirikelile musa vanhu lava hi vona lava va hi khomeleke le mahlweni hi vona lava hi kombisaka hinkwaswo se hina hi fanele ku va hi kombisa yini le mahlweni ka vona ku komba leswaku ha va rhandza vanhu lava i va hina musi a hi nge hi vona lava va nga le mahlweni ka hina swinene namuntlha ka mhaka liya ni fambi ni ri nexe ni famba na nkulukumba wa mina ni na yena bava maphoselana hambileswi namuntlha hi lona siku leri a nga ta vulavulaka ta ti hlaya leswaku yena vito la yena la ku helela i mani nakona a humaka kereke yihi ya kona hi ntiyiso vamakwerhu ku va u huma ka kereke yin'wanyani a swi na problem ngopfu lexi lavekaka ku ri ritila xikwembu ntsena ku va ri fambisiwa hi xona lexi ni kumekaka ni ri na yena nkulukumba loyi leswaku va hi ta bula hi switsongonyana bava maphosi ri perile mi pfuke mi ri njhani laha mi taka kona mi nga va mi pfuke kahle mi njhani papa yi lomu mi hi humeke kona Lipelile hala na hina hi humaka kona hi kahle hosi hi hlayisile kasi namuntlha ni ta kota ku ti hlamusela vito la mina hi mina Jose George Maphose ni tswaliwa le ka Xikhumbani kasi a kereka leyi ni tirhelaka ka yona yi vitaniwa a Ministerio Down to Deus hi yona leyi ni kumekaka ka yona kasi hi ku tirhela kereke ni kumeka laha Bayirowitu Dixaxayi hi laha kereke leyi mina ni kumekaka ka yona ni yi tirhelaka ka yona hi khensile baba maphosi hayi baba maphosi loyi mufundhisi wa hina a kola Bayirowitu la ka Ncayincai hi khensile bava ku va mi hi tsundzuxa ku va mi lomu mi humaka kona ku va mi va mani swi kahle mina na mi tiva kambe ke vanhu va hosi lava va nga le kule na n'wina a va koti ku va va mi tiva tanihi mi swi twile na siku lero mukulukumba wa hina a ze la vutisa ku no wa ni kanganyisa ni lava leswaku va wu ni byela vito la wena compared to leswo a hi nandzu musa ku va wu hlamusela vito la wena hina bava maphosela na hina makaya yikulu swinene kumbe yitsongo kambe ke i yikulu leti kerekeni ta hina ta karhateka swinene vamakwerhu vanyingi lava va kotaka ku va va nga swi twisisi swilo hi nga ha vulavula hi mihlengo i swilo swa ku tala ha swi tiva bava leti kerekeni le loko hi ya gandzela xikwembu a ku na lexi xi ta ku mahala xitulu xinene lexi xi tshamelaku i ku va leswaku va xi xaviwa munyu unene loyi u tirhisaka i ku va wu xaviwa khandlela hinkwaswo swilo hambi hi yona ntsonga leyi hi yi tirhisaka leyi yo fanele ku va yi xaviwa yi fanele ku va yi lulamisiwa hi hina hi hanyaka eka yona leswaku va yi tshama yi ri kahle hi kota ku dyondzisa xikwembu kahle ni vona vakulukumba lava va fanele leswaku va kuma leswintsongo swi humaka ka hina hinkwaswo leswi mara ha karhateka hi ku na van'wani lava va kalaka va nga swi twisisi ngopfu swilo leswi bava mfundhisi ku ya la kwini ku va hi pfumela swilo leswi hi swi twaka lomu mabibeleni tanihi hikuva tibuku to ti hi nga pfula hi kombela leswaku va u hi hlamusela katsongonyana hi ndlela ya ku fana na leyi u nga va byela yini vayingiseri lava va ku yingiseleke eka nkarhi wa swoswi mayelana ni mihlengo mayelana ni ku khensa mayelana ni ku va hi tirha swilo hi mbilu kumbe ku tirha hi ku twanana bava mfundhisi u yi twa njhani hi mhaka leyi hi nga hlamusela kutsongo so swin'wana swilo hi fanele hi ya swi twa hi moya ku nga loko swi teka hi nyama ni ta vulavula swa nga hi loko ni vulavula ni vanhu lava nga pfumela lava nge ha pfumela eka Xikwembu loko munhu a ku na pfumela eka Xikwembu hi nga vula swo tala kambe yi kona example yin'wani leyi lava nga pfumela va nga hi kombisa ku fana ni leswi Abrahamu loko va Xikwembu a xi mu vula lweyinene xi vula ku Abrahamu a lulamile hi ndzhaku ka loko a nyikela n'wana wa yena egandzelweni Ensaki
hi kona xikwembu xi nge te we Abrahamu kusukela namuntlha ni vonile leswaku u munhu loyi a chavaka xikwembu loko a heta ku nyikela n'wana wa yena gandzeleni ensati. So loko hi ya vulavula hi mhaka ya mihlengo, a mihlengo a swi sunguli namuntlha hi hina. Eku sunguleni xikwembu loko hi vulavula hi hina hi lixaka la ku pfumela hi ya sungula ka Abrahamu swa nga hi tata wa ripfumelo. Abrahamu loko a pfumelile ka xikwembu, xikwembu xi mu ringile hi ku xi ku ni humeseli nyiko hi n'wana wa wena Isaka, n'wana loyi a ri naswona a ri wa mun'we wa Abrahamu. Kutani xikwembu loko hi dyondza rito ra xikwembu, Abrahamu a humesile n'wana wa yena a nga kanakani egandzelweni ku ko xikwembu xi ku kusukela ka namuntlha Abrahamu ni nge he ku vuli nandza kambe ni ta ku vula na kulorhi hikuva ni ku voni u ri munhu loyi a chavaka xikwembu. A swi vula ku a humesile nyiko emahlweni ka xikwembu, as Abrahamu a vuriwa loyi a lulameke. And now hi vulavula ni vanhu lava va nge ha pfumela ku fana na Abrahamu loyi a pfumeleli ku a nyikela n'wana wa yena gandzelweni. So loko hi vulavula hi ku nyika, hi vulavula hi ya hlanganisa kasi minyikelo yi kombisa yini. Minyikelo yi endla leswaku venini ntirho wa xikwembu wona wu kota ku ya mahlweni. Loko hi tlhela hi ya ndzhaku ka vhele testamente hi ya vona loko xikwembu xi hlawula nyimba ya Levi eka vana va Jacob, eka tinyimba ta vana va Israyele ta Jacob ta Dosi, xi hlawule nyimba ya ka Levi. Loko xi yi hlawula nyimba ka Levi a yi fanele yi tirhela alitarini, i hisa magandzelo, i hisela vaisirayeli hinkwavo ra vona va nga ha amukela vanhu va yisa ka xikwembu. Maxi a magandzelo lawa va nga ha hisa hi wona a ku ri tinyiko leti a ti humaka vaisirayeli hi nawu wa xikwembu. Loko va fika etikweni la xitshembiso xi va avela tindhawu, vana nyimba ya ka Levi a yi yaviwanga hambi nsimu xikwembu a xi va nyikanga hikuva xi te n'wina mi ta hanya hi leswi swi humeseliwaka mina Yehovha xikwembu ealitarini hi vaisirayeli. Leswi nge vaisirayeli a va ni xiboho lexi a va fanele va xi endla xa ku humesa mihlengo leyi a yi tirha ku hisa magandzelo, leyi a yi tirha ku endla hinkwaswo endlwini ya xikwembu. And a swi tlhela swi sobhora ku vaprista va nyimba ya ka Levi va kota ku hlayisiwa hi swona. Xi te ni nge mu nyiki nsimu hambi nsimu Israyelini exikwembu hi mhaka ku a xi tiva ku hinkwaswo leswi swa mihlengo hi swona leswi a swi fanele swi huma ka maisirayeli ku sapota ntirho wa xikwembu, ku vanhu lava va ta tirhela xikwembu na vona va sapoteka i ri na vaisirayeli lava swi komberile leswo. Hi yo mhaka leyo loko u dyondza buku ya Malaki ya xikwembu, Malaki ya 3 verse dash hi leyi xi li mani yivela hi swa ukhume hi mhaka munhu hi ku a swilo leswiya i ri nawu lowu a wu vekiwe ku vaisirayeli va fanele va swi landza. I ku humesa swa ukhume, ku humesa mihlengo i nawu wa vanhu va xikwembu lowo u va boheka ku swi endla. Endla lexi endlaka vanhu va duka nyamuntlha etikerekeni i ku va vanhu va ri ha pfumela mara ripfumelo la vona a ri fiki ka ku rhandza xikwembu, hikuva munhu loyi a rhandzaka xikwembu ni munhu loyi a nga pfumela tanihi Abrahamu tata wa ripfumelo hi vonile ku a rhandza xikwembu. Xo sungula a pfumelile a tlhela a rhandza xikwembu, prisi loko xikwembu xi lava ku mu testa swa ku i munhu wa ku hetiseka xi mu nyika Isaka n'wana wa mun'we xi tlhela xi ta ka yena xi ku ni humeseli yena gandzelweni. Abrahamu a olovile endla hi ku twisisa ku leswi a nga na swona swi humaka xikwembu ndla loko xi ku ni hiseli gandzelo ti nga mu humesa Isaka. Endla swa fanela leswaku tanihi vakriste vanhu lava pfumelaka xo sungula ku va hi komba ku ha rhandza xikwembu hi fanele hi nyika. Oh, ni khensile bava mfundhisi, ni khensile mhaka leyi u taku na yona i mhaka leyi yi hlawulekileke swinene. Loko hi ku vamakwerhu va kota ku va swi twisisa a va ta swi twisisa. Bava mfundhisi lana ni ku twa u nghenisile tiponto ta ku tala swinene, ta ku nandzika swinene. Vazalwana va hosi ni na tshemba swa ku va swi twa. Loko hi vuya ka matsalwa lana papayi lana va hi byela leswaku Sawule loko a fambile ni nandza wa yena, vanhu lava ku na swifuwo leswi swi nga va lahlekelile kambe i ri ndlela leyi ya ku va hosi yi ta kota ku va yi koka Sawulu a vuyela le na Xikwembu kumbe ku n'wi nyika matimba lawa xi nga ta n'wi nyiketa leswaku va ta fuma Israyele. Ni twa leswaku loko va fambile na nandza wa yena va kumeke va ri na leswi swa ku va ku
loko va hlotile timbhongolo ta vona va ngati lava va nga ti kumi va ti no swi kahle leswaku va hi famba hi swi lava mara lahaya na ku na mavonakule khale ka kona va vula leswaku mavonakule le muprofeta hi nga ya lahaya ka yena lahaya leswaku va hi ya tiva leswaku xikwembu xi nga hi komba ku ti le kwini timbhongola leti yena Sawulwali lomu ka ku a hi khomanga nchumu leswaku hi fanela hi ya nyika nandza wa xikwembu. Ya ma yi twa mhaka leyi bava mufundhisi i ntiyiso leswaku loko wu ya ka nandza wa xikwembu wu ya komba leswaku karhi swo boha leswaku va wu ri na kwaleke goza leswaku va wu ya mu nyika mhaka leyi bava wu hi hlamusela yini vanhu vazalana va hosi va yi teka njhani loko yi ri so bava va ta kota ku va tlhatlheka. Hi swona a ni la ku hlamusela leswaku eku sunguleni hi fanele hi swi yingisa hi moya yi nga ri ku swi teka hi nyama hikuva hi nge swi twisisi. So loko Xikwembu hi ya cuka timhaka ta ku vitaniwa ka vanhu lava vitaniwaka Xikwembu xi va veka entirhweni wa ku hi pfuna hina swa nga hi vanhu. Xikwembu a xi xiki hi xoxe kambe xi hlawula vanhu vo karhi lava fanelaka ku va eka siku rin'wana na rin'wana va ri kusuhi na hina. Hina loko hi lava ku ya ka Xikwembu hi ya ka vona hi ya veka swikarhati swa hina, vona va teka swikarhati swa hina va swi yisa ka Xikwembu, va teka rito la Xikwembu i nga timhaka ta Xikwembu va ti tisa ka hina and va le phakati na phakati entre hina na Xikwembu vo va nyime phakati laha swi fanelaka ku va teka timhaka ta Xikwembu va ti tisa ka hina, va teka timhaka ta hina va ti yisa ka Xikwembu. And vanhu lava le ntirhweni wukulu lowu ni minkarhi ya ku tirha swa vona va kalaka va nga wu kumi, va fanela ku tshama minkarhi hinkwayo va ri karhi va khongelela hina, va fanela ku va tshama va ri karhi va yingisela Xikwembu ku xi ri yini. And ka dyambu rin'wana na rin'wana va na nkarhi ku la ku va lulamisa timhaka timbirhi ingaku teka timhaka ta hina va ti yisa ka Xikwembu va teka ta Xikwembu va ti yisa ka hina. And xona Xikwembu hi xoxe loko xi va hlawula vanhu lava xi va veke entirhweni lowu yi nga riki ntirho lowu va ngheniselaka mali leswaku venini va ta kota ku pfuneka, mara Xikwembu xi veke nawu eka vanhu hinkwavo lava pfumelaka xona leswaku va hamba va tiva ku nyika va ta kota ku nyika ka vona swi sapota vanhu lava leswaku vanhu lava kota ku ya mahlweni va tirhela Xikwembu. Loko vanhu lava va dya, loko vanhu lava va hlamba, loko hi nyika ndzheko wa mati ka vona, hi nyika Xikwembu hi sapota ntirho wa Xikwembu a hi sapoti wona hi nga swi hlamusela ku a hi sapoti vona. Hi ku na laha Yesu a nge eka lava nga kota ku nyika ndzheko wa mati eka lavatsongo hikuva va ri vaprofeta va ta va ni hakelo ya leswaku va koti ku nyika ndzheko wa mati ka muprofeta. Eka lava nga ta nyika ndzheko wa mati hikuva eka vafundhisi va ta va ni hakelo ya ku nyika mati ka vafundhisi. Leswi vula swa ku eka Xikwembu loko hi ya sapota ntirho wa Xikwembu, loko hi nyika vafundhisi va pfuna, kumbe loko ni suka ni ya ka mufundhisi ni khome nyiko ni ya fika ni mu nyika ni mu sapota, a ni sapoti yena ni sapota ntirho wa Xikwembu hi ku munhu luya a nga le ka ku tirha ntirho wa yena a tirha ntirho wa Xikwembu hi ku pfuna mina, hi ku pfuna hina, hi ku pfuna vanhu misaveni. Loko hina hi pfuneka eka vona, Xikwembu xi vulavula hi vona, hina loko hi sapota hi nyika hi pfuna hi leswi hi nga na swona hi sapota ntirho wa Xikwembu, ku vanhu lava va nga ta banduniwa ntirho wa Xikwembu va ta kuma matimba ya ku siku rin'wana na rin'wana va kota ku va loko hi va lava ku va hi va heleketela timhaka leti hi nga na tona hi ta va kuma va ri kona. Loko hi ni timhaka leti hi lavaka ku ti vutisa ka Xikwembu hi ta va kuma va ri kona va ri pronto, hi mhaka ya ku va ta va le ku sapotekeni. Loko Xikwembu xi veka mhaka leyi a xi swi leswaku xi nga ta chika etilweni xi ta teka tinyiko, mara a xi swi leswaku vanhu lava va nga va xi tirhela va dya va hlamba va na mindyangu ene xi swi leswaku futhi xi va veka ntirhweni lowu nga ta endla ku va nga kumi nkarhi wa ku tirha swilo swa vona. Hi timhaka ta ku lwela vutomi la hina ku fana ni leswi nga tsariwa ka buku yin'wana, ka buku ya Hezekiya laha Xikwembu xi nge ni lavile munhu loyi a nga ta nyima xikarhi ka mina ni tiko leri a ri lwela hi xikhongelo kambe ni mu kumangi. Hi yo mhaka leyi ni ta yi ba tiko leri. And leswi swi hi komba ku loko ku nga ri na va nga ri kona vanhu va Xikwembu lava nga hi lwelaka hi xikhongelo eka Xikwembu, lava nga hi khongelelaka, lava nga teka timhaka ta hina ti ya ka Xikwembu, hina hi nge poni, hina hi nge kateki.
hi ku xikwembu a xi hi yingisi hi mhaka ya hina, xi hi yingisa hi mhaka malandza lawa xi nga ma hlawula. Loko hi kota ku va ma hi khongelela xikwembu xa hi amukela. Ende swilo sweswo loko hina hi sapota ntirho wa xikwembu, hi va sapota hi tinyiko, hi endla yini, hi endlela ku vanhu lava va kota ku tshama lahaya. Loko hi ya dyondza a ri xikwembu ka buku yin'wana, hi ya kuma swa ku bibele yi leyi loko hi vulavula hi timhaka ta ku seketela ntirho wa xikwembu ni ku seketela malandza ya xikwembu, hi vona Moxe siku rin'wana loko Joshua a huma ya nyimpini a ri karhi a ya lwa. Yili bibele Moxe a tlhandlukela a ya ku khongeleni ntshaveni. Bibele yili loko voko la Moxe li yehla li ya hansi hi ku karhala, yili Joshua a hluliwa nyimpini. Kambe loko hi ya dyondza bibele yili Moxe a ye ntshaveni na Uriya ni mun'wana. Loko voko va vona swa ku i voko la Moxe la karhala, a va li tlakula va li nyimisa, va lave rigwe va n'wi qhozisa, se va khoma voko la Moxe va ri phakamisa leswaku loko ri li henhla Joshua a hlula nyimpini. Enda leswi hi komba yini, loko vanhu va xikwembu va sokola va sokola, hina hi ya perdela matimba hinkwawo, hikuva ku sokola ka malandza ya xikwembu swi endla ku hina hi rhwala mirhukano. Imagine Joshua ni masocha wa nyimpini, loko voko la Moxe li yehla o vo hluliwa nyimpini. Leswi hi komba ku sokola ka vakulukumba, ku sokola ka malandza ya xikwembu, leswi swi hi vangela ku hi sokola hi ku tlula mpimo hina. Hi ku malandza ya xikwembu hi wona lama nga tamela karga, ma hlamulaka hi vutomi la hina emahlweni ka xikwembu. Enda loko hi nyika, xa ku sungula hi fanele ku tsakela ku va vona va hlayisekile. I punto principal, hi va vona va hlayisekile, hi swi tiva ku leswo swi tsakisa mbilu ya xikwembu. Hi leswi nga ta hi endla hi kateka, hi leswi nga ta hi endla swilo leswi hi swi endlaka swi humelela. Lexi xi endlaka ku vanhu va nga kateki nyamutlhensini hileswaku proprio endlwini ya xikwembu ku ni ndlala, a ku na nchumu. Ha dya, xikwembu xa hi katekisa mindyangwini, hi dya hi va ni hinkwaswo, kambe endlwini ya xikwembu ku ni ndlala. Malandza ya xikwembu hi nga ma lava kerekeni ku va ma ta hi khongela hi makumi, hikuva swi boheka ya phachisweni a ha famba. Loko xikwembu xi mu lava xi mu kume, mhaka munhu a lava ku famba a phanda ta kota ku dya, hi mhaka ku kereke ya xikwembu ni lava pfumelaka nyamuntlha a va ha yi twisisi mhaka leyi ya ku sapota ntirho wa xikwembu. Loko hi dyondza tlula xikwembu ka buku ya Luka Joyce ya vona vavasati lava va famba na Yesu, a ntirho wa vona yili bibele Yesu a xumayela evhangeli hi swimiti ni swimitana, mara a famba ni vadyondzisiwa va yena. Vavasati lava a va mu landzelela Yesu, va pfuna Yesu ni vadyondzisiwa va yena, hi leswi a va ri na swona. Bibele yi swi veka kahle, yili a va pfuna Yesu ni vadyondzisiwa va yena entirhweni wa ku xumayela evhangeli, hikuva va humesa leswi a va ri na swona, va sapota ministeri ya Yesu, yena Yesu ni vadyondzisiwa va yena, para leswaku va nga tshuki va tsandzeka ku xumayela evhangeli eku vula tlula xikwembu etikweni. Sweswo a va swi endla hi ku tsaka ni ku swi twisisa. Ene Yesu a kuma matimba ni vadyondzisiwa va yena ku ya mahlweni va tirha ntirho, ka a nga ti perekupa leswaku a ta gayini, a vadyondzisiwa va ta dlayini. Hikuva vavasati lava a va endla tidetudo. Hi twa leswaku mun'wanyana i nsati wa ndhuna ya Heroda a ya teka timali ta Heroda, ene Heroda loyi a yi ri nala wa Yesu. Nsati wa koho loyi a pfumerile ka Yesu a teka timali letiya a sapota ministeri ya Yesu, leswaku ntirho wa xikwembu wu kota ku ya mahlweni wu famba. Endzhaku leswo hina hi nga pfumela hi leswi hi faneleke ku va hi swi endla hi ku tsaka, hi sapota ntirho wa xikwembu. Khensile bava mfundhisi, khensile hi swoleswo ke vamakwerhu mi swi tweke eka part leyi ya ku sungula, ku va hi tiva ku nyikela kumbe minyikelo, ku hlayisa kereke, ku hlayisa vakulukumba, ku swona kasi swi kumeka swi ri swona swi huma kwini. Hakanyingi vanhu va ku tala va kumeka na va nga swi tivi, van'wani va duka ni le tikerekeni hi ndlela ya ku fana na yoleyo. Loko wo fika u mu byela leswaku hayi ku lava leswaku va ku lulamisiwa laya na layana, u ta mu twa ku nada yindlu ya kereke kumbe yindlu ya xikwembu a ku hakeriwi mali, mara wa swi kota leswaku swinyingi swi fanelaka ku va swi lulamisiwa, i nga ri xikwembu lexi fanelaka ku va xi wisa, mara hi fanele ku va hi ti lulamisa hoxe. Hi ta ku yini ke leyi i yona sedi ya Pergamu leyi yi taka na swilo leswi eka nongonoko lowuya wa buku i ri yini. Hi ta nyima kola ni nongonoko lowu wa phati 1 kumbe party ya ku sungula, hi ta tlhela hi nghena njhe ni party ya vumbirhi ku nga ri khale. A ho sukeni njhe hi ya phuzanyana mati, hi ta tlhela hi vuya ku nga ri khale, hi ta kuma party doji ya kona. Amen.